suak ding ahih maninah, tuni eite khanvak ding siapa le a zang ding Kha Siangtho i muakna in a mate, i khutte benginah siapa a samto pah hi ni. Lungdam ei leh, i vekin tuking ni. Pasian in thupha hong pia inah, tukum 2025 adingin kum lang sitset hong zawhpih Topa hi. Halleluiah. Hih hun sungah i dam loh hun zong om ding, i nat hun zong om ding, i gim i tawl hun zong om ding, i nopsak mahmah hun zong om ding. Ahi hang tua khempeuh Topa in hong kantanpih inah, kha guk sitset hong zawhpih in, tu inah July kha nipi masa penpen cidam taka biakinn hong zuansak inah, ama min hong phat theisak Topa in minthanna tang ta hen. Tua Topa i pahtawina halleluiah thum vei ci khawm ni, khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Pasian in thupha hong pia in, i pawlpi tua tawh nih vei hiam thum vei hiam kong phakna hi ding a, ahi zongin nipi ni zingsang lian tu tung a khat veina hi inah, nakpi takin lungdam, mi zong tam hang inah dim zihziah. Halleluiah. Tua bek tham lo inah i siate zong khangno thei mahmah lai, ko gual, kigualgual khawng hi kha ding la kidong lian kei nai kei ung in maw. In tua hi inah tulai pen khangnote makaihna pen nuam kisa zaw pian ta hi ve. Amen. A khanghamte deih lohna ci bang hi lo maw. Tua hi inah lungdam, tuate i pawlpi late zong zak nop inah denga, naupang zong tam nei hang inah lungdam hang ei. I nu i pate cidam mahmah cihna hi inah. Ko Kawlgam khawng a pen bel amah akpum khat khawng pen innkuan khat a guk sagih bang kine khawm in, no hi lamah mi khat in ak khat khawng ne na i ciang ua, zingsang nitak a a tha om vive kine hi inah cidam mahmah cihna in i lungdam. Pawlpi ming kibehlaplap lai ding. Halleluiah. Topan thupha hong pia ta hen. Kimeihset nading inah kei ka minpi Lian Khua Zam hi inah, min neu inah Joseph Zampi ci-in hong kisam thei in, nungkum March kha inah zi nei inah, tun ka zi tawh ka nu tawh ko innkuan inah Kawlpi ah Sanpi ah teng in, Shalom Baptist Church ci inah KZBA tawh kizom ko ci-in kipawlna inn lam hi leh ZBCM hi inah, tua tengah Shalom Baptist Church kei youth pastor sem laitak inah, full time inah pastor ka sep laitak hi inah, tutung pen hih Malaysia ah gospel trip kawm la hi, lungdamna thutangko kawm in ka ngah khak le ci inah USA visa interview phiang pai hi in, ngah lo lailai inah, tua teng tawh tua hong tamsuak hi inah, tamsuak ka cih takteh om lai maw. In a lem le tu kha bei ma inah Kawlgam ciah kik ding cih bang dan hi in, tutung hih tengah ei Puchong Christian Fellowship ah hun manpha ngah inah Topa hong itna lungdamna thu tangko thei ding inah hun pha ka ngah man ka lungdam. Hun hong pia siate, siamahte, makaite le tuni hong kikhawm khempeuh tungah zong lungdam, Topan thupha hong pia ta hen. In tua ciang inah Lai Siangtho sim ma deuh in, nungkum kong phak zal inah kong puak hi inah, a nei khin zong om ding. In cawng ia khat lut pak leng, hih khangno le lawhcinna thusim i cih laibu kei gelh hi inah, a tua gentehna inah nungkum a hong kikhawm kha lo a, a deih khong i om leh, khangnote maw, a diakdiak khangnote a dinga ka gelh hi inah, vision i neih nading, i pianthak nading, mihing khat pen i pianthak limlim phot kei leh vai kihawm thei lo ahihna le pianthak khit takteh vision khawng kinei in, ngimna kinei in, na khat peuhpeuh kihanciam zaw ahihnate hih laibu sungah kigelh in, leitungah mi minthang, biakna lamah hi taleh, leitung pilna ah, hauhna ah a minthang mi tampite i tangthu om hi inah, tua a deihte in dengte RM 30 ah ka zuak in, tutung nungkum ka thoh hi inah Malaysia le Singapore ah bu 500 ka puak lakah, bu 30 khawng a cian lai hi Malaysia maw, Kawlgam ah zong hawm zo nai lo. In tua dengte a deih i om leh bu 30 bek hi. Amen. Khangnote laisim i om hiam maw? Laisim ding. Tua deng ciangin ah bu nga bek hi kong puak tua maw? Bu nga hi in ah deih i om le kilei thei hi ci hi ei. Khangno lo hang zong kilei thei ta ve, ahi hang a dekdek khangnote a ding ahih man a, tua khangno i cih min i mention na tua hi. Kha lungdam hang ei leh, Topan thupha hong pia in ah, i ci khawng dam in ah, i lung khawng nuam in ah, Pasian min phat leng a nuam penpen hi mai tua pen. Amen. Ai ah i ci khawng a dam lote kikhop nop mahmah hang kikhawm thei lo bek tham lo a, bang hanga thu i gen ding takteh hun hoih hun manpha hong pia Pasian tua lungdam ci tangtang i hiam cih leh, i ci a dam hang. Gentehna in ah nang bang a ci dam mahmah ding tu zing. Ahi hang deih lo pen in na sanggam khat, buaina khat, kimat kihetna khat maw, kikhopna pai ding lianteh tuak mawk leh na ci a dam hanga biakinn tung lo thei na hi ve. Tua ahih manin ah i ci a dam banah Topa in ah ama min phat thei dinga hun hoih hun manpha hong pia Pasian hi mawk hi. Halleluiah. Tua ahih manin i cidamna, hun hoih hun manpha i ngahnate pen Pasian min phatna a zang ngiat a tate kim din zong Topan thupha hong pia ta hen. Tuni in ah Topa kammal i sim nadingin Johan a lian 3 a neu 16. Johan a lian 3 a neu 16. Lai Siangtho guai i vekpi in i simkhawm dia, dai lo ve ang aw. I vekin ah, i ah hong suah thei leh hong suaksak uh la, hehpihna tawh media ten. Hong suah thei kei leh Lai Siangtho pawtek i hih manin ah, Johan a lian 3 a neu 16 nakpi takin ah i vekpi in simkhawm ni. I muh kim a leh hih en khawm leng kibang zaw ding, version tuamtuam i Lai Siangthote. Mit kik lo ve he. Ok, i vekpi in i muh leh i vekpi in simkhawm ni, khat, nih, thum. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama Tapa a um mi khempeuh si nawn loin a hin tawntung theih nadingun a Tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna a hong lak hi. Topa in a kammal tuni a kikhawm khempeuh a dingin thupha hong hisak ta hen. I thulu dingin ah Pasian hong itna, Pasian hong itna cih thulu guan in ah tu zingsang Topa kammal tungtawn in ah lungdamna thu gen nuam hi hang. Hih Lai Siangtho pen i zaksa, i theihsa hi in ah, Pasian in ah bangzah takin ah ama bawlsa mihingte hong it, vantung gam i tun theih nadinga mawhnei i hih kim lai-a midik i suah theih nadingin ah Topa in ah vai hong hawmin ama nasepna hi. Tuni in ah i thulu dingin Pasian hong itna. Amen. Pasian hong itna. Bang hang Pasian in hong it hiam cih hi pai ve tua leh. Bang hang Pasian in mihingte hong it hiam cih leh, khatna i gen nop pah in ah, Pasian in ah hong it manin a Tapa hong pia hi. Tua leh bang hang Pasian in mihingte hong it peuhmah hiam cih leh, Piancil a lian 1 a neu 26, 27 ah Pasian in ah mihingte hong bawl takteh, a masa Pasian in singkung lopate, vante, tuipite, ganhingte, ngasate, na khempeuh bawlin, a tawpna Pasian mihing bawlin ah, kua sun a mihing bawl hiam cih leh, Piancil a lian 1:26, 27 ah Pasian in ah ama lim le mel sunin ei mihingte hong bawl hi ci. Amen. Piancil a lian 2 a neu 7 ah Pasian in ah tua leivui panin ah mihing bawlin a nak sungah nuntakna hu sang hi ci. Tua hi leh Pasian in mihing hong bawl, ama lim le mel sun a hong bawl pen Pasian sun mawk le ei teng la kibang lo hi mawk a, Pasian koi bang ahi tam ci kha dih ve. Pasian pen ei mihing dan a pumpi, mit, bil a nei viavua hi lo, amah pumpi nei hi lo. Johan a lian 4 a neu 24na bang ci hiam cih leh, Pasian pen kha hi ci ahi ve. Tua ahih manin tuni-in na theih dingin ah, Pasian lim le mel sun a hong kibawl a cih takteh, i pumpi genna hi lo, i civom i cingo genna hi lo, i tuntom i tunsan genna hi lo, i melhoih melhoih lo hi a puatham limlim genna hi lo in ah, bang gennopna hiam cih leh, i sunga kha gennopna hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian lim le mel sun a hong kibawl nang le kei i hih manin Pasian in ah hong it mahmah hi. Piancil lian 1 a neu 31 ah Pasian in ah a bawlsa nate en en in, mualpi khawng teh, tuipi khawng, ganhing khawng, singkung lopate khawng en en, hoihsa mahmah, hoihsa mahmah hi ci. A tawpna mihing hong bawl in ah Pasian in hoihsa lua mahmah in hong en en liang hi ci hi ve. Ahi hang tua banga mihingte Pasian in ah ama lim le mel sun a hong bawl, nuntakna nei veve singkung lopate in nuntakna nei, Pasian lim le mel sun a kibawl lo, kha nei lo, lungsim nei lo. Ganhingte zong nuntakna nei, ahi hang lungsim nei lo. Tuni Pasian i sutna bang hiam cih leh hih i melte hi peuhmah lo. I khalate hi lo. I tuntom tunsan hi lo. I thau i ngawngte hi lo in ah nam nih a diakdiak i tel ding in ah, khatna kha. Mangpau in ah soul zong kici, spirit zong a kizat kawikawina om in ah, i kha. I vek a kha nei maw nei lo, kha nei kim hi hang. Ahi a mihing khat in kha nih nei cih bang om lo. Mihing khat in kha khat ciat kinei. Tua ahih manin kibang maw, kibang lo, kibang sitset. Amen. Lungsim. Mihing khat i nak le lungsim kinei. Pasian i sutna pen en nidang a hih i pumpi ding khawng sa mawk hi ve. Tua zong a Lai Siangtho sungah, Late sung khawngah David in ah Pasian hoihna a gen nopna in, Topa i hotkhiatna a gen nopna khawng in ah, Pasian khut in kei hong len hi, Pasian khut muanhuai hi, Topa in ah vantung panin leitung pen a khengakna hi a cih khawng pen en, tua khawng i sim tak ciang a Pasian pen ei dan a khut le khe a nei viavua ding khawng sa hi ve. Tua na hi loin tuate pen Pasian i hong hotkhiatna a lah nopna in dramatically a gen nopna hi. Tuni in ah i tel mahmah ding in ah, bang hanga Pasian hong it peuhmah hiam i cih leh, Lai Siangtho siam siapa khat in bangci gen hiam cih leh, Pasian in ah Piancil a lian 2 a neu 7 ah, leivui panin mihing bawlin tua mihing sungah, mi hi phot ahi ve, mihing hi nai lo. Leivui panin ah mi bawlin ah nuntakna hu sang hi ci. Hu, breath. Tua pen Pasian in ah ama hihna hong hawm hi ci ve. Mihingte kiangah. Tuni nang zong Pasian na hi aw. Topa'n hong telsiamsak ta hen. A mawkmawk hi lo. Kei leivui pan a hong kibawl lel hi e, ci kha lo ding. Pasian in ama lim le mel sun a hong bawl mihingte bek om i hi aw. Tua ahih manin ah Pasian in ah nakpi takah hoih hong sa, etlawm zong hong sa, hong it ngaungau. Mi a bawl masa pen, a bawl masak penpen Adam. Hebrew kam in ah Adam mah a kici in, lei a cihna zong hi pah hi ve, Adam a khiatna pen. Pasian in ah ama bawl masak penpen mipa Adam le ama kithuahpih ding Eve nupa in ah Eden huan sungah kisapna om lo a koih. Pasian in ah ama cih bangbang mang ding, ama a it mahmah ding a, a bawl hi napi in, a tomin gen leng, a thu i theihsa mah bangin Pasian thu mang lo. Pasian a sutna, a lungsim deihtel theihna Pasian in pia hi ve Adam tungah. Huan laizangah a po, sia le pha theihtheihna singkung gah ne kei un, tua na nek lo na nek ni un, na si ding uh hi ci Pasian in thu pia. Ahi hang mi masa penpen Pasian a hoih mahmah, a etlawm mahmah a bawl Adam in ah Pasian thu mang lo. A nupa uh Pasian thu a man loh takte bang, tua amau i hoih mahmah Pasian a bawl ahi hangin Pasian thu a mang lo pen Pasian in ngai zo lo mawk ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian thu a man loh ni ni panin ah Adam te nupa le Pasian pen kikhen, Lai Siangtho in ci, kikhen. Bang hang? Pasian thu mang lo. Kua thu mang? Satan thu mang. Khemna thuak. Tua ahih manin tua kipanin ah mihing gui limlim pen Pasian tawh kigamla in, Pasian gal suakin, Pasian tawh kikhenin, ei mihing khempeuh pen mawhna gui sungah kinungta in ah, bangbang i hanciam hangin hoihna le tawntung nuntakna ngah theih nading lampi peuhmah om lo. Hanciam semsem, khial semsem. Hoih ding hanciam semsem, ahi hang hoih lo semsem. Tua bang danin ah mihing i nuntakna a pai hi. Siatna tawh kidim hi ta. A tungin ah Pasian a etlawm mahmah in hong bawl, a hoih mahmah in hong bawl. Ahi hang Pasian thu i man lohna tawh mihingte pen Pasian tawh kikhen ci mawk a ve Lai Siangtho in ah. Pasian galsuak. Bang hang? A thu i man peuhpeuhte tawh ei pen pawlkhat hi ve. A thu i man lo peuhpeuhte tawh kikhen hi pah lian hi ve. Adam te Pasian thu na mang lo ahih manin ah Pasian tawh kikhen. A tomin gen leng Roma lian 3 neu 23 ah mi khempeuh mawhin Pasian tawh kigamla hi. Mi khempeuh mawh hi ta. Tua ahih manin Roma lian 6 a neu 23 ah mawhna thaman in sihna hi ci. Mawh ahih manin ah si ding. Tua ahih manin bangbang hi ta leh mi khempeuh pen Pasian tawh kigamla in koi lam manawh hiam cih leh hell khuk lam manawh in ah, nang ut le ut lo hi lo, kei ut le ut lo hi loin mihing gui limlim ahih manin ah Pasian mizat mahmah Saint Augustine a kici pa in ah mi khempeuh pen Adam sungah mawh hi hang ci. Ahi hang tua pawlkhat in ah ut loin Adam mawhna le ei kisai kei, bang hang laizang tuma kum tul tampi a a pai khin ama mawhna aman thuak ding ci-in ah ei hoihna khawng tawh Pasian tawh kilem dia ngaihsun zong leitung ah mi tampi tak mah na om in, ahi hang Lai Siangtho in tua ciang gen lo mawk hi. Mimawh na hih nungsang mawhna thaman sihna hi a, tua sihna i cih pen tawntung gimna zong kici in ah Pasian in ama bawlsa mihingte a dingin a bawl hi lo napi in amah a langpang Lucifer, Satan le a pawlte a ding a bawl hell meilipi om in ah tawntung gimna zong kici in tua munah a taktak in ah Pasian in ama bawlsa mihingte a ding a bawl hi lo hi. Ahi amah a langpang Lucifer le a phuaihte a ding a bawl hi napi in ei zong Pasian thu i man loh takte mihingte in tua mun pen ei a ding pen i tun nading destination hi ta hi. Topa'n hong telsiamsak hen. Mihingte Pasian in a hoih mahmah hong bawl hi napi, amah suna hong bawl hi napi, amah hihna zong hong hawm hi napi, Pasian thu i man loh manin ah Pasian tawh kikhenna mihingte. Tua ahih manin tua bang danin ah mihingte pen Pasian tawh kigamla in om ta hi hang. Ahi hang Pasian in ah a bawlsa ahih manin ah Pasian hong it veve hi, lamdang peuhmah Pasian hong itna pen. Tua hanga laphuakte in bang ci, Pasian hong itna in ah deidan nei lo hi. Guptuam zong nei lo hi. Pasian hong itna in ah lamdang lua hi, ci ngaungau. Lamdang lua hi, itna pas. Tua la bang kisak ciang kei ka khitui tak den ahi ve. Hong bun mahmah hi. Mihingte ki-itna in bang deidan nei lua. I u i nau sung khawngah zong, a ci thei piante maipha ngah. Koikoi ah leitung mihing hi ve hang. Kipawlna khat peuhpeuh sum neite, pilte, kituam bawl lunglung pahpah hi ve. I pawlpi ciat ah zong hi lel. Koikoi ah bang hang, ei mihingte itna peuhmah pen kicing ci om thei lo. Deidan nei itna, guptuam nei itna, amah sanggam ahih manin, hoihte hoihte kei le gum. Amah i lawm ahih manin, tua bang dan mihing ki-itna. Ahi hang, Pasian hong itna i gen takteh, ama hong itna pen deidan nei ngiat lo. Mi khempeuh hong itna a kibang a Pasian hong it. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian hong it manin ah, Pasian in hong it a cih takteh, kampi a man hong gen lo hi ve. Bang hong hih hiam cih leh, ama i neihsun a tapa hong pia hi. Mi khat in love gift 10 khat hong pia le kilungdam, puan khat hong leisak le kilungdam. Ahih kei leh i kisap, i beidon mahmah laitak gentehna in cina gim kisa, zato hong paipih ding om lo, hong huh hong panpih khat kilungdam mahmah hi ve. I beidon mahmah laitak, i cihmawh mahmah laitaka hong huhte kimangngilh thei lo. A sum a tam a tawm thu khat, a van a na a hoih a hoih lo thu khat, i kisap, i ngah laitak i lungdam. I gilkial mahmah laitakin buhcim tui bek ahi zongin ah hong piate kiphawk vauvau se hi ve. Ahi hang tuni in ah i gen nopin bang hiam cih leh, Pasian i hong itna pen tua ei i puan kileisak, sum kipiak, na kihuh cih bang maimai bek hi loin ah, Topa hong itna pen bei hun nei loin a tawntunga kibang den hi lai hi. Halleluiah. Mihingte pen kihuh sunsun leng zong a kisa thei namte hi lai. Kisial nuam lai. Ahi hang tuni in ah Topa in ah hong it ing. Mihingte hong it a cih takteh Pasian in bang hong hih hiam cih leh, Johan masa a lian 4, a neu 9, 10 pan simsuk lehang, Pasian in ah mihingte bang zahtan hong it hiam cih leh, a tapa khat neihsun haza loin hong piakna tawh mihingte hong it taktak ahihna hong lak hi ci hi ve. Tuni in ah Pasian in hong it ahih manin a tapa neihsun haza loin hong pia hi. Jesu pen vantungah, vantung nopna tokhom ah tu in ah nuam a sa mahmah kim lai pen, leitung mihingte Pasian tawh kigamla, Pasian gal, Pasian tawh i kizop kik theih nadingin ah Pasian in ah a tapa khat neihsun pen van nopna nusia in, vantungah a nuam mahmah, tokhom ah tu phiuphiu a nuam mahmah, tua van nopna, van hauhna khempeuh nusia in ah leitungah mihing bangin Jesu hong pai in ah, Luka a lian 19 a neu 10 ah, mihing tapa in ah leitungah bang hih hong pai hiam cih leh, a mangthangte le mawhnei mite a zong dingin hong pai hi ci. A nopna khempeuh nusia, a nuam lohna mun hong zuan ahi ve Jesu in. Bang dinga? Pasian le mihingte a kizop kik theih nadinga. Bek lo in ah tuni in hell i tun nading panin ah vantung gam i tun theih nadingin ah Jesu Khrist in ah tuni in a nuntakna hong pia. Tua pen tuni in ah khatna ah Pasian in hong it ahih manin a tapa hong pia hi. Itna i cih pen action lah kul hi. Kampi bek tawh nungak khat le tangval khat kingai in hong it, hong it ing cici-in bangmah khensatna, khentatna om kei leh bangmah hun kiteng thei lo ding. Kipiakkhiatna neih kul. Numei in zong pasal a it takteh a nu a pa a innkuan teng nusia a pai. Tua pen action ahi ve. It it ci pong dingin, tua kigengen dingin action om ngei kei leh itna i cih kilang thei lo, kimu thei lo hi. Tuni in Pasian in hong it ahih manin ah a tapa hong pia hi. A tel ngiat dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin a nihna ah bang kisam hiam cih leh, i Lai Siangtho simna Johan a lian 3 neu 16, a nihna ah tua tapa Jesu Khrist a um mi khempeuh pen tawntung nuntakna ngah ding ci. Tua ahih manin step nihna bang kisam hiam cih leh tuni in ei lam panin ah Jesu Khrist pen kei a ding taktakin ah hong si a, Pasian in ah a neih sunsun a tapa hong it manin kei a ding hong pia hi cih pen na up na san ding kisam ahi ve. Halleluiah. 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 Jesu Khrist umin sangin. Kolose a lian 2 a neu 14 pan 17 sim lehang, i mawhna khempeuh le i hoih lohna khempeuh, i gitnat lohna khempeuh pen Topa Jesu in ah Calvary mual ah singlamteh tungah tua khempeuh hong phiatsak in ah, bek tham loin dawimangpa tungah zong Jesu in ah tua Calvary mual panin ah gualzo dipdep ahihna tangko hi ci mawk a ve Lai Siangtho sungah. Halleluiah. Kolose a lian 2 a neu 14, 15na. Tua ahih manin tuni in ah mi khatpeuh in ah lungdamna thu za in ah, Jesu Khrist pen kei a ding hi taktak, kei pen mawhnei mi hing, kei tangin Jesu hong si a, Jesu hong sihna pen tuni in ah kei nuntak nading hi, kei a ding hi, Pasian i geelna hi. Bang hang? Pasian in ah mihingte ama lim le mel sun hong bawl, ama thu i man lohna tawh i kikhen a, Pasian gal i hih laitak nangawn Pasian in hong it veve ahi ve. Tua mana a tapa hong pia hi mawk hi. Mimawh ka hih laitakin, galte ka hih laitakin, bangci, a sipha tawh kei hong lei-in hong tan zo. Ka van gik teng hong zang, ka lungdamna ni bang tang, aw lamdang itna lian kei sungah. Tuni-in ah mimawh ahipi mah, a khialpi mah pen Pasian in hong it veve ahih manin ah a tapa Jesu Khrist hong pia. Ute naute, tuni-in ah khatvei lungngai pha ding hi hang. Jesu Khrist hong gupkhiatna, hong hotkhiatna, lungdamna thu tuni-in ah na sang takpi nai hiam? Gupkhiatna thu, hotkhiatna thu sanga a thupi zaw, gentak zaw thu dang la dang om lo hi leitungah. Tua ahih manin mi khatpeuh in ah Jesu Khrist pen a san takteh, a up tak ciangin ah amah pen tua mawhna kuampi, hell tun nading mawhna koltan cipna sung panin ah suahtakna a ngah hi pan hi. I theih ciang tawh kingah lo a, aw Pasian in ah kei bangzah takin hong it a, bek tham lo hong it manin ah a tapa Jesu Khrist hong pia. Jesu pen kei a, aw Jesu, kei a dingin manpha, na cih theih ciangin nang pen hotkhiatna a ngah pan na hi. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Ute naute, tuni-in ah Jesu Khrist kei a dingin hong si hi ci-in na um hiam? Jesu pen kei a ding taktak hi. Pasian in a hong it manin a tapa khat bek a neih sunsun haza loin hong pia. Tuni-in ta khat bek nei in ah Pasian hong ngen mawk leh i pia ngam diam? Abraham bangin ah, Abraham pen Pasian zong etsakna hi in ah, ai-ah Abraham in ah phal lel mawk ahi ve. Pasian a nget takteh, tuni-in Pasian in hong it mahmahna a tel ngiat in Topa'n thupha hong pia ta hen. Mi pawlkhat in ah zaza na piangin, i Topa hong itna pen i zak tam mahmah na piangin ah, aw Jesu kei a ding hi ei, kei a ding taktak hi ei, ci thei lian nai lo ahih manin i nuntakna pen kikhel thei lo. Sih khamuanna taktak nei thei lo. Kei si leng vangam ka tung tam, ka koi cih tam tawm khat ci na pian leng dah kei, patau kei. Tua bang na hih hih lai leh pen tuni-in ah Jesu pen nang a dinga sang nai lo hi kha ding na hi ve. Topa'n hong hopih ta hen. Om thei lua hi. Pastor nangawn a piangthak lo tampi a tam hi. John Wesley a kici pa pen leitung bup a Pasian mizatte lak khat hi in ah, ahi hang kum 20 val a phak deuh in amah Pasian nasem in, ordination zong ngah in, thugen zong siam in, lai zong siam in, thunget zong hat. Thu zong gen kawikawi in ah khua tuamtuam mun tuamtuam ah sakol tawh khualzin in thu gen hi. Ai amah a piangthak lopi na hi mawk. A sungah sih khamuanna nei lo. Patau den, tawm khat cina in sih nading dinmun khat, tua kha leng pen lau dip ua patau ahi ve mah zong. Khatvei a lawmte tawh England panin America ah gospel pai. Gunkuang tawh, tembaw tawh gospel pai in ah tuipi tungah, Atlantic tuipi tungah khual hong zin uh. Tua leh huihpi nakpi takah nung tui hual kilok ziahziah. Tua ciangah John Wesley zong patau kei ve, lau kei mah zong. Nuai, Topa, kei si ding hi mawk maw ci-in patau kei. Tua leh a lawmte lah la khong sa hiuhiau in, a lawmte ahih ciang a lungmuang tak a om phiuphiau kei. Lamdang sa lua man hihte a bangci dan ahi a leh, a hai maw leh a bangci dan maw ci a man lamdang sa lua. Ahi a lawmte pen sih ding patau lo hi lel. Bang hang? Si leng vangam tung ding. Jesu Khrist kei a dingin ah ka Honpa le ka Topa hi ci-a sanga piangthaka khamuanna a nei phiuphiau na hi lel uh hi in, amau tuipi sungah si ta leng, mual tungah si ta leng, kawm lakah si ta, koikoi ah ka om a ka si zongin Pasian inn, van inn luah ding ci amau tel lel ahih ciang amau lungmuang phiuphiau lel. Ahih leh John Wesley in ah a lawmte kiang, no lau lo maw ci. Nang lau maw ci a lawmte. Lawmpa lau lua hi ta. Si ding hi mawk ahih cianga tembaw kibung lian leh tuipi sung ngasa an ding. Tuipi nak thuk lua. Ahih leh John Wesley in ah lau lua mahmah ahih cianga amah om thei nawn, a lawmten nang lau maw ci. Lau mah veng, no lau lo maw ci. Bang lau lai zang ding? Sih ding lau lai maw nang? Ko si leng vantung gam tung ding ka hih ciang uh a ka lauh ding uh bangmah om lo. Sawltak Paul in bang ci? Vantung tun nopna ka ngaihsut khak peuh ciang tung nuam lua kisa in khuisa liang ing ci ve sawltak Paul in. Ut lua nuam ding vantungah. Tua ciang John Wesley in ah tua khamuanna om thei nai lo hi ta. Amah pastor hi kei, ordain bang hi ta. Pasian thugen kawikawi, thugen siampa kici. Ahih hang amah a sungah khamuanna om nai lo. Ka laisa hi. A lawmten dong, nang piangthak nai lo maw ci. Nuvei piang kei maw kei cin kileh in ah England a tun uh takte tua a lawmte lak pan a makaipa tawh counselling kipia ngekngek in John Wesley pen kum 37 a phakte piangthak pan hi ci mawk ahi ve. Tangthugelhpa, tangthugelh siampa khat in ah John Wesley kum 37 a phakin si leh leitungah a tangthu a min om lo ding hi ci. Bang hang? Tua masiah ama piangthak nai lo hi mawk ahi cia. A pianthak takteh Pasian nakpi takin a zang in ah a khan sung sermon bekbek 40,000 vei val genin sakol bekbek tawh khualzin in tai a teng val banga zin. Lungdamna thugen in ah tuni-in i gen nop in ah bang hiam cih leh John Wesley zong aman Pasian thu gen kei a, amah khamuanna om nai lo hi mawk ahi ve. Tuni in ah ute naute, Jesu Khrist nang a dingin ah na sang takpi hiam? Aw Jesu, kei hong gumpa le ka Topa hi taktak hi ci-in ah za a za tel sinsen, bangmah patauhna, lungmuan lahna om lo a na san taktak ciang bek a pen nang pen khamuanna a nei thei pan ding hi teh. Topa in hong hopih ta hen. Bang hang hiam cih leh Jesu Khrist hangin ah eite pen mi mawhkim lai-ah pen midik a suakte hi hang. Amen. Bang hang hiam cih leh Jesu sisan in ah i mawhna khempeuh, Hebrew a lian 9 a neu 12 ah siampi lian penpen Jesu in ah kelsi tusite hi nawn lo, ama sisan mahmah biakpiakna hong piakna tawh khatvei a tawntunga kimang ding pen Jesu in ah hong sepsak khin hi mawk hi. Halleluiah. Tua ahih manin aw Jesu, kei a dingin ah ka gumpa le ka Topa, kei hong honkhiapa, ka mawhna hong maisakpa bek hi lo, tawntung gimna, hell lam a zuan kim lai Jesu tawh mi khatpeuh a kipawl a, Jesu hong gupkhiatna, lungdamna thu i san takteh i ngatna, i paina lam kilaih lian in ah vantung gam lam manawhte hi ta hi hang. Halleluiah. Doctor Khampi in ah, Doctor Zam Khat Kham in ah John 3:16, tua i Lai Siangtho simna laibu khat a gelh ahi ve. A pa dikdek. Tua sungah bang gen hiam cih leh, piangthak, Jesu Khrist honpa le Topa a sang mi khat a dingin vantung gam, vantung gam ngah ding cih hi nawn lo, ngah khin hi mawk ahi ve. Halleluiah. A ngah khinte hi mawk hi ve. Ngah ding cihcih ding nawn lo, a ngah khin ta. Ei hang i pumpi leitungah om lai ahih man bek a, a vantung ei a tung nai lo hi. Ei hang ngah ding cih kiangkuang hi loin ngah khin. Amen. Halleluiah. A ngah khin ta hi. Hih pumpi lei suak kik ding, lei-ah a ciah cianga i kha pen tua i ngah khitsa, i luah khitsa van innpi ah ei a ciah ding hi ve. Topa in hong telsiamsak ta hen. A tawpna, i Lai Siangtho simna a tawpna lamah bang ci hiam cih leh, Tapa a um mi khempeuh si nawn loin a hin tawntung theih nadingin Tapa neihsun a hong piak dong hong itna hong lak hi. Jesu Khrist a um mite lungdamna thu za-in, sangin, Jesu aw, khit mah ei, kei mawh nei, Pasian tawh kigamla-in, hell khuk lam zuan maingatin ka om laitakin ah, Pasian tawh kilemkik theih nading, mi mawhkim lai midik ka suah theih nadingin ah Topa Jesu in a nuntakna pia-in kei hong tankhia, kei hong honkhia hi takpi mawk mah ve ci-a, a tel ah a sang khat in ah tawntung nuntakna pen a ngah ding hi lo, ngahsa hi ta mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Denga i genna, sawltak Paul in ah Korin nihna a lian, Korin nihna a lian 5 a neu 1 panin sim lehang, sawltak Paul in bang ci hiam cih leh, hih ka leitung pumpi uh a sih ciangin, a bei ciangin, khut tawh, mihingte khut tawh kibawl ahi lo, Pasian in a bawl ngiat van innpi a luah ding ka hi uh hi. Tua ahih manin tua mun tun ding ka ngaihsut uh takteh, ut lua, lawp lua in ah khuisa liangin ka om uh hi ci hi sawltak Paul in. Tua ahih manin a piangthak mi khat pen bel i tun nading mun pen vantung gam hi ngiat hi. Halleluiah. Misi ciangah kihehnepna mawk bek hi lo, a om taktak. Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, Johan a lian 14na sim leng, a nungzuite kiangah Topa Jesu in bang gen hiam cih leh, kei va pai-in ah note om nading ka va bawl ding hi. A bawlkhol dingin ka va pai hi. Ka Pa inn sungah om nading tampi om hi ci. Jesu ngiat in ah, Pasian ngiat in hong bawlsak hi mawk ahi ve. I hamphat dan. Topa'n hong hopih ta hen. Tua ahih manin ah sih ding khawng pen piangthak mi khat a dingin, gupngah kitelcian mi khat a dingin, Jesu Khrist tawh a kipawl ta, Pasian tawh a kilem ta mi khat a dingin ah sih ding khawng patauh huai nawn lo. Bangbangin ka si zong, hih leitung pen, Billy Graham in bang ci, hih leitung pen i khualzinna pak, khualzinna. A yak i inn taktak koi ah? Vantungah hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin vantung i inn hi zaw a, hih leitung pen i khualzinna. Hih leitung pumpi a bei ciang, a muat ciang, koi ah i inn a ciah ding. Tua inn pen bang, a kisia thei, a kisia thei nawn lo, kisia thei lo. Tuni khawng a Malaysia innte hoih thei mahmah uh a, leitungah inn sang pen nihna bang hi Malaysia om in. Hoih mahmah, sum a million a billion bei a kibawl, leitung bup a engineer siam penpenten a bawl uh hi in zong hoih, zong etlawm, tampi zong bei. Ahi hang, thu um mite, piangthak mite, Jesu Khrist ka Topa hi ci-a a sang mite i luah ding, Pasian hong piaksa kham innpi van inn pen bel hih leitunga khut tawh kibawlte tawh kiteh thei lo. Tuate sang hoih zaw thamtham, tuate sang zong muanhuai zaw, zong kisia thei nawn lo ding. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua ahih manin tua mun i lungngaih tak ciangin ah sawltak Paul in ah, ut lua in ah ngai mahmah ing, tung nuam ta ing ci. Ahi hang Topa in ah ama nasem ding deih lai leh hih leitung nuntaksak lai ding zong phamawhsak ing ci ahi ve. Tunin sih ding khawng na patautau lai leh a si dia kisawl bel hi lo maw? Nang sungah khamuanna om nai lo zong hi kha mai thei. Topa'n hong hopih hen. Khangno, numei, naupang, nupi papi hi taleng, i nuntakna a kisam penpen bang hiam cih leh khamuanna i neih ding kisam hi. Kei ka sih ciangin ah hong bawl Pa Pasian kiang zuan ning. Pa Pasian hong bawlsak khut tawh kibawl lo kham innpi kei a ding om hi ci-a, tuni-in ah na gen theih setset a, lungmuanna, khamuanna na neih nak leh tuni-in nang pen Pasian tanu tapa hi teh. Ahi hang tua bang lungmuan khamuanna om lo ahih leh, sih ding khawng patau, lau ngaungau na hih leh, nang pen a kisam khat om ding hi. Topa'n hong hopih ta hen. Tua ahih manin tu zingsang lam, tuni sun hun in ah Pasian hong itna i cih in, khatna i gen bang hiam cih leh, Pasian hong it a cih takteh a kampi hi loin a tapa hong pia hi. Mi khat in khatvei an hong taih zong lungdam mahmah hi hang. Ahi hang Pasian in ah ama i tapa nuntakna tawh eite pen hong itna hong lak hi. Tua tapa Jesu Khrist a um mi khempeuh pen tawntung nuntakna khaminpi, mihingte khut tawh bawl ahi lo, a kisia thei lo, a nuam mahmah khaminpi pen luah dinga Pasian in hong koihsak, hong bawlkholhsak hi lai hi. Tua Topan minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tu sun hun in ah ute naute, nu le pa sanggamte, Pasian hong itna na tel takpi hiam? Zaza pong napi cin in ah, tuni in ah a zak ciang bek tawh kikhawm ciah zel a, kem tuak zel na hi hiam? Ahih kei leh tuni in, aw, kei a ding hi mah ei, Jesu Khrist kei tangin hong si hi mah ei. Kei pen Jesu sisan tawh a kisawh siang Pasian tanu tapa hi mah ing. Ka luah ding khaminpi zong kei a ding hi taktak hi. Pasian in ah hong bawlsak hi ci-a, tuni in ah na lungsim sungah khamuanna na neih leh, Pasian hong itna na tel leh, Jesu hong gupkhiatna na san leh, tuni in nang pen Pasian tanu tapa diktak na hi a, nang a dingin ah patauh ding om lo a, nang a dingin ah lungmuan nading om lo a, lungkham nading om lo a, lungmuan lah nading om lo a, lungmuang phiuphiau a om a, Pasian phat pah tawitawi a om ding hi ta teh. Topa in ah tuni in i genna tungtawnin hong hopih hen la, ama itna tel napi-in khamuanna nei thei nai lo na om leh zong khamuanna hong pia hen la, Pasian hong itna laigil taktak Topan hong telsak hen la, tua tawh inn lam hong zuansak ta hen. Ka sermon tua zaisak ni, nekkhawm lam i pai ma in ah, i vekpi in dingtuan la dawng khat ni in ah, i kithawina kawm in ah, sit nei lo a cih i vekpi in ah sakhawm ni. Hehpihna tawh lamakaite zong pai un la. Na sisan malkhat kicin napi. Amen. Sit nei lo a vekpi in hong buak. Ka mawhna khempeuh nong sawp siangsak hi. Nong itna sisan hang bek hi. Na kammal khat bek kicing napi, tatsa lo kei nong hopih hi. Ka sapna khempeuh na kammal sung kicing hi. Nong itna aw khum in, ka nunna tha hong dim kik zel. Sit nei lo kei nong it hi. Na neih khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei lo, piak theih khempeuh nong pia zo. Na khempeuh kei a dingin a hoih lam nong heisak hi. Itna lianpen hong pia kumpi Topa Jesu, sit nei loin kong bia. Khatvei nong lawtna, khatvei nong lawtna kicing napi. Simtawng a Topa hong itnate lungngai kawmin ah Pasian phat kawm. Ka nai-ah nong ompih den hi. Amen. Halleluiah. Ka tuk hun ciangin na khut tawh nong phongto hi. Nong itna ang sungah nong pom ciang ka launa teng bek sit ngei lo nong it hi. Na neih khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei lo, piak theih khempeuh nong pia zo. Na khempeuh kei a dingin a hoih lam nong heisak hi. Itna lianpen hong pia kumpi Topa Jesu, sit nei lo, sit ngei lo kei nong khatvei tua i Topa tawh i vekpi lungdam kohna nei khawm phot ni. Aw Topa Pasian in ah hong itna hang lungdam ko in, tawntung nuntakna na ngah nadingin ah Tapa Jesu Khrist hong piak manin ah Topa tungah khatvei lungdam ko in, Topa nong it manin ka lungdam ci-in, Topa nong hotkhiat manin ka lungdam ci-in, aw Topa tuni-in ah vankham innpi luah dingin ah kei nong, aw na sisan manpha tawh nong lei manin, nong teel manin lungdam ing ci-in lungdamna ko in. Halleluiah. Topa ka lungdam tuni-in ah, aw nangmah nong itna lungdamna thu Pa Pasian tuni mimal kim hong telsak ta in. Nangmah Jesu Khrist Honpa le Gumpa Topa na sang kim dingin ah na tate Topa Pasian nangmah thupha pia ta in. Aw Topa Pasian ka lung uh dam tuni-in nangmah nong itna hong telsak inla, ka nuntakna sung uah nangmah tawh kilemin, nangmah tawh kizomin, aw sih khamuanna a nei kim dingin na tate mimal kim thupha hong pia ta in. Nong itsa, nong itna sangin a lamdang zaw le nangmah nong itna sangin it lianzaw om lo ahih lam tel a, Topa nangmah nong it mah bang ko zong nangmah hong it thei dingin ah a ki-ap kim dingin na tate thupha hong pia ta in. Amen. Jesu Khrist min suangin lungdamna hong ko ung Topa ka Pasian aw. Amen. Amen. I vekpi-in tu kik ni le. Khai le tu-in ah nekkhawmna lamah pai hi ni in. Tui kiphumsa Topa ankuang umkhawm thei dingte, hih nekkhawm pen bang dingah kibawl hiam cih leh, Jesu Khrist in ah mawhnei mite hong hotkhiat nading, hong tatkhiat nadingin ah ama pumpi mahmah Calvary mualah singlamteh tungah kikhai in ah, ama pumpi mahmah teipi tawh kidawtin a pumpi tuni-in ah hong piakkhiatna, tua i phawk nadingin ah anlum ahih kei leh mohte kizangin, tua ciang Jesu sisan in ah i mawhna khempeuh vuk sangah a pak zaw, a ngo zaw a, a sian theih nadingin Jesu sisan in ah hong sawpsiang a, tuni-in ah thumsa na hih hangin khatveivei na thadah hun zong om thei, biakinn pai thei na pai lo hun zong om kha thei, thu na nget zawh lo hun zong om kha thei, na bah na tawl na gim hun zong om ding. Kha khualzinna sungah tua khempeuh hong thahatsak nadingin ah tuni-in Jesu sisan ahih manin dengtakteh lungsim thungetna tawh na ki-ap ciangin, Topa, hih na pumpi kei tanga nong thuakna, na sisan kei mawhna khempeuh a maina, tuni-in ka gim ka tawlna le ka hatlohna khempeuh zong hong hat ding hisak in ci-in nang le nang in ki-apna deng ciangin i zatteh nei khawm ding hi hang. Tua kigen khol nuam hang. Tu-in ah nekkhawm hong hawmsak ding upate mai hong pai phei in, Lai Siangtho sim in ah Topa tungah lungdamna i koh khit takteh, amaute in i omna phualah hong puak ding a, tua i vekpi a i ngah kim dimdiam dong kingak in ah, tua i hawm sungin ah bangin ka mawh sawpsiang thei cih la sa ding hang a, tua khit ciangin ah lungsim thungetna tawh a kituakin a zangkhawm ding hi hang. Topa Jesu a kilehhek ding nitakin, sorry, kei kong paisuk dia lai. Ok, ngah le tawh koih le ni. Lai Siangtho simna hong nei ning. Topa Jesu a kilehhek ding nitakin anlum lai-in Pasian tungah lungdamna a koh khit ciangin, balnen a, hih pen note ading a hong kipia keima pumpi ahi hi. kei na hong phawk nadingun na ne un," ci hi. Tua mah bangin nitak an a nek khit uh ciangin hai la a, "Hih hai sunga om lenggahzu pen keima sisan tawh a kikipsak Pasian thuciamna thak ahi hi. Hih bangin na dawn simun kei na hong phawk nadingun na dawn un," ci hi. Bang hang hiam cih leh hih bang anlum ne-in hai sung panin lenggahzu na dawn simun Topa a hong pai kik matengin ama sihna thu a gengen na hi uh hi. Lungdamna ko ni. Itna tawh kidim kong biak uh a nungta Topa Pasian, kote adingin ah na pumpi hong piakhia in, na sisan khempeuh hong bawkhia in ah, ka mawhna khempeuh, ka hoih lohna, ka khelhna khempeuh uh a sawpsiang na sisan manpha hangin ah lungdamna hong ko ung. Tunin hih ka zat ding uh moh le lenggah tuite thupha ka pia uh hi. Topa, hihte ka dawn uh ka nek uh takteh nangma nong itna, kote ading nong thuakna, kote ading nong kipiakkhiatnate hong phawksak inla, ka gim ka tawl ka bahna khempeuh uh thahatna tawh hong laihsak inla, guallelhna khempeuh gualzawhna, daupai loh ma kikhak lohna khempeuh ma kihonna a suah theih nadingin Topa ka Pasian in thupha hong piaksak ta in. Topa, khat veivei hat loin, tukin, bahin, ko le ko tha le ko tha in kiphong zo lo dekdekin ka om hun uh om a, ahi hangin tuni nangma nong itna aw nemin, nangma Kha Siangtho ompihna in kote hong thahatsak ahih mah bangin tuni-in hih ka zat ding uh moh le lenggah tuite hangin ah a gim a tawl khempeuh tawldamna, a bah a tuk khempeuh thahatna, a pai zo lo khempeuh paizawhna, guallelhna khempeuh gualzawhna nong suahsak ding lunggulhin lungdamna ko-in Jesu Khrist min suangin thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Bangin ka mawh sawpsiang thei sa in ah upate in hong hawmsak ding hi. Bangin ka mawh sawpsiang thei, bang dang hi lo Jesu si hi. Bangin hong damsak kik thei, bang dang hi lo Jesu si hi. Manpha hi hong luang si, vuk bang hong nosak si, tui dang ka thei kei hi, bang dang hi lo Jesu si hi. Ka sianna ding hi ka mu, bang dang hi lo Jesu si hi. Ka mawhna kipelh nang thu, bang dang hi lo Jesu si hi. Manpha hi hong luang si, vuk bang hong nosak si, tui dang ka thei kei hi, bang dang hi lo Jesu si hi. Mawh maisak bang dang hi lo, bang dang hi lo Jesu si hi. Mawhpha ka bawl hang hi lo, bang dang hi lo Jesu si hi. Manpha hi hong luang si, vuk bang hong nosak si, tui dang ka thei kei hi, bang dang hi lo Jesu si hi. Kei lam etna lungnopna, bang dang hi lo Jesu si hi. Kei in dikna ka ngahna, bang dang hi lo Jesu si hi. Manpha hi hong luang si, vuk bang hong nosak si, tui dang deihsak bang dang hi lo, bang dang hi lo Jesu si hi. A phak a phawk hang hi lo, bang dang hi lo Jesu si hi. Manpha hi hong luang si, hong pan hong luangsak si, tui dang ka thei kei hi, bang dang hi lo Jesu si hi. A ngah kha lo i om hiam? A buasak kha khawng i om leh hih tengah om lai ahih manin ah upaten hong phual piak ding hi. Om kei hang maw? I om kei leh tu-in ah lungsim thungetna tawh i vekpi in zangkhawm ding i hih manin ah i Topa in ah hong it manin ah ama pumpi hong piakkhiatna, Topa pumpi a kibal nen Jesu Khrist pumpi ngaihsun kawm in ah, tua leh i mawhna khempeuh mai-in a kisawpsiang theih nadingin ah Jesu Khrist sisan manpha hong kibuakkhia, tuate lungngai kawmin lungsim thungetna tawh hih moh le lenggah tuite a kituakin i vekin zangkhawm ni. Vantunga om kong biak uh Topa ka Pasian, kote nuntakna dingin tapa khat bek neihsun haza loin hong kipiakhia in ah, kote mawhna tangin na sisan manpha hong buakkhia in, mimawh kim lai midik, galte ka hih kim lai-in Pasian tanu tapate hong suaksak Topa, tuni-in lungdamna hong ko ung. Hih ka zat uh moh le lenggah tuite hangin ah, nangma i nong gupkhiatna, nong hotkhiatna, kote ading nong kipiakkhiatnate phawk thakin, thasanin Jesu Khrist le pawlpi ading, Khazih le pawlpi adingin ah ka hatzawk nadingun, nangma tanu tapate ka hihna uh tecite a kilatzawk nading uh hisak inla, ka ciudamzawkna, kha thu-ah ka hatzawkna uh, ka gim ka tawl ka bahna khempeuh uh thathak lai-in, kalthak suanin, nang adingin ah na lian tampi ka sepzawhzawkna uh hong suaksak ta in, ci-in lungdamna ko-in Jesu Khrist min suangin thu ngen ung, Topa ka Pasian aw. Amen. Khai le tun i haite deng ciang khawm ni in ah, i vekpi-in dingto-in thupha khempeuh hong pia Pasian cih la sa-in, doxology sa-in, tuate thupha piakna tawh tuni i biakpiakna hunte a mansak hi ni in ah. Hello. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat Laikhak nipi masa penpen 2025 kum a dingin ah Pucong Christian Fellowship biakinnpi sungah hong kikhawm in biakpiakna a lui Pasian tanu tapa note khempeuh tungah i Pa Pasian hong itna thupha, Tapa Jesu Khrist hong gupkhiatna thupha, eite sun tawh zan tawh hong ompih in lamman hong lak tawntung Kha Siangtho ompihna in tu le a tawntungin hong ompih den ta hen. Amen. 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 Topa in hong kikhawm khempeuh thupha hong pia hen aw. Laibu a deihte, laibu a deihte bu nga bek om hi ei. Nek le dawn a dingin ah thungetna hong nei suak ven ning ei leh. Hello, hello. Ka le, nek le dawn a dingin ah thungetna Sia Joseph in neisak in maw. Tawmvei na dai lai pak vo le. A vanglian kote biak Pasian Topa na tungah lungdam ung ei. Tuni sun hun biakpiaknate nuamtakin ah nong gualzawhpih manin ah na tungah lungdam hong ko ung. Tuni in ah Topa pawlpi pan ah hong luangkhia hi. Topa niangtui le mohte zang ding ka hih manun ah ka zat ding uh moh le niangtuite thupha hong pia in, cidamna ki-itna ankuangte hong suaksak ngiat ta in, a sem a bawl na tate Topa nangman thupha hong pia inla, tuni Topa hih moh le niangtuite ka zat tak ciangin ah Topa cidamnate nong suahsak ngiat ding lunggulh in, Jesu min suangin ah lungdam takin ah ka zangkhawm ni Topa Pasian aw. Amen.